Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning, April 18, lamu kap shata wut tsa, praw dan 3 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Hukawng ginwang, Hpung Ing Ninghtawn katsa, April 18 ya jahpawt hkying 5 ten kawn KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte Sit Kawmashin dap ni gasat gala majan byin nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Gasat gala majan byin ai shara gaw, Oi Law Jamo hte Hkalawng Kawng Sit Kawmashin dap, Pyithu Sit Pawng Hpawng Post shara grup yin re lam chye lu ai. Gasat gala majan byin ai hpang Sit Kawmashin dap gaw, shani hkying 11 manit 10 AM daram hta Dada-u kaw nna rawt ai jet fighter nbungli lahkawng hte bawm masum lang, wa jahkrat gasat ai sha n-ga, kahtap nna shani ka-ang hkying 12 aten daram hta mung, kalang nbungli bawm, wa jahkrat gasat ai re lam sagawn chye lu ai. Danai Dakasa kaw nna mung, hpyen n-gun 100 daram nga ai hpyen mawjaw kaba lahkawng hte, Munghkawm, Maihkun kaw dap jung shara la nga ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw katsa, Laksan Changmaw Hkung ginra Kanghpang mare katsa kaw, ma kaji hte ma hkum kanu ni hpe ana makawp maga si htu ya ai lam, April 17 ya shani galaw ai lam chye lu ai. Ana makawp maga si htu ya ai lam hpe, Kanghpang ginra ningtau hkamja du, Lanam Hkawzing Lawn woi awn nna si magam gun marai manga hte sa du nna, makawp maga si htu ya ai lam galaw ai re. Makawp maga si hpe ma hkum kanu ni marai 6 hte ma kaji marai 53 kawn si htu hkam la sai hte, machut nna shata shagu ma hkum kanu ni hte ma kaji ni hpe ana makawp maga si htu ya ai magam bungli hpe galaw nga ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Gasat gala majan a majaw, Nawng-luk ginwang katsa na mare masha ni hpyen koi yen nga ai Nyawng Pyin hpyen yen dabang kaw lai wa sai April 15 ya shana, nbung laru hpyen a majaw hpyen yen mung masha ni a dum nta nkau hten za mat ai lam na chye lu ai. Ya aten, nbung laru a majaw hten za mat ai hpyen yen mung masha ni a dum nta 10 jan nga ai hte, nkau gaw dum nta bai gram sharai ai lam ni galaw nga sai rai tim, atsawm sha bai gaw gap na matu, ja gumhpraw hte hpun kawa ngau ni grai ra ahkyak nga ai re hpe chye lu ai. Nyawng Pyin hpyen yen mung masha ni gaw lai wa sai 2024 shaning hta Indawgyi ginra mayan KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte SNA Pyithu Sit pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, dai ginra mayan na mung masha ni hpyen koi yen nga ai dabang shara rai nga ai re. Hpyen yen aten ladaw shaning ni mung na wa sai hte maren, ya aten rawng nga ai hpyen yen dum nta ni tsam hten mat ai lam ni nga ai hte, ningnan gawgap gram sharai ra ai lam ni mung grai law nga ai lam, Nyawng Pyin hpyen yen mung masha ni shana wa ai hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Hkakhu mung Uma ginra katsa lai wa sai 2025 ten, bum hkrang i galaw sha ai ginra masha ni a nai mam ni hpe yu, hkrung latung kanu ni sha jahten kau ya ai majaw, n-gu malu masha n lu shu la ai majaw, malu masha n-gu n lu yak hkak nga ai lam hpe chye lu ai. Yu li hkrum nga ai ginra masha ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna n-gu karum jaw ai lam hpe, Dingdung ginwang ginjaw katsa na, yu li hkye mawai hpung kawmiti ni woi awn let, garan jaw ai re lam, salang kaba Zangma Tu Lum ya na zawn tsun sang lang dan ai re. Yu li hku hkrum ai a majaw, ninghtawn mare kawmti salang ni, ninghtawn salang ni, ginwang daw salang ni, ginwang salang ni, tinang a mare kata kaw e htinggaw gade, masha gade, gara hku jam jau hkrum ai ngu ai gaw, dai mare na kanu kawa ni tang dat ai a majaw, madi shadaw dat ai a majaw, anhte ginjaw kaw nna, dingdung ginwang ginjaw hpe lit jaw, dingdung ginwang ginjaw kaw nna, ginwang ni hpe lit jaw, ginwang hku nna, nanhte kanu kawa ni hpe dai ni na zawn rai ning rai, shaga shinggyin la rai nna, ndai yu li hkrum ai ni hpe n-gu htuk jaw htuk ya lam hte kachyi mi tsun sang lang, chye na shangun dat mayu hte. N-gu htuk garan jaw sa wa ai lam hta, yak hkak ai hta hkan nna, hpan masum garan masat da let, numjaw hte numjaw htuk garan jaw sa wa na lam hpe mung matut tsun sang lang dan ai re. Ndai A, B, C ginhka ai lam gaw, A gaw tsep kawp, n lu shu la ai, n lu dan la ai ni a jahpan rai nga malu ai, ngu nna nanhte kanu kawa ni hpe chye na shangun ai. Dai re ai majaw, A hkrum ai kanu kawa ni hpe gaw shata mali hku nna htuk jaw mat wa na re. B ngu ai gaw, kachyi kabu lu shu lu dan la ai ni hpe gaw, B hku nna masat. Dai hpe gaw shata masum htuk jaw mat wa na re. Shata masum a matu htuk jaw mat wa na. Rai timung, ndai lang gaw shata lahkawng a matu htuk jaw na. C gaw hkang sha hkang ai i, ka-ang hkup lu shu lu dan la ai a majaw, dai ni hpe gaw C hku nna masat ai. Dai re ai majaw, dai ni hpe gaw shata lahkawng masat ai. Bum hkrang i galaw sha ai hta, yu li a majaw, yak hkak hkrum nga ai ten mungdan asuya kaw nna, n-gu malu masha karum jaw ai majaw, kabu ai lam hpe ginra masha langai tsun ai. Hkrang i galaw ni nga yang gaw, i langai pyi n lu la mat ai, i nkau mi shatam gaw lai wa sai, ten hta ndai hkauna galaw ai mung lawm ai rai timung, hkauna galaw lam hta anhte gaw ja gumhpraw yak hkak ai i rai jang gaw, sau manu n dang bang ai sawt re, dan e yak hkak ai lam amyu myu, hka mayak amyu myu majaw, anhte hkauna n lu galaw rai jang she, maning lai mat sai shaning hta gaw, anhte hkarang i hpe e madung dat na galaw ai htinggaw ni grai law ai i rai jang gaw, hkarang i kaw na gaw i lai lu na re ngu na madung dat na galaw rai timung, anhte i dai hku yu, myit mada sha yu li hku ndai tsinyam du ai majaw i, anhte n-gu tum mi pyi anhte n mu la mat ai i, ya dai ning bai matut galaw na pyi naw, anhte ma nli du hkra mat mat ai i, ma hkak taw ai hkying aten hta e, anhte hpe ndai zawn e n-gu ni hpe karum ya ai marang, anhte kaw na mung i grai chyeju dum ga ai ngu i, matut nna mung anhte hpe mung i mai byin ai daram naw i matut nna karum la, pawn ba la marit ngu na mung i tsun yu ga ai ngu, kabu mung grai kabu ga ai ngu. Yu li hpyen hkrum nga ai Dingdung ginwang ginjaw kata na, Njang Yang ginwang, Sumpra Bum ginwang, Putau ginwang kata na mare kahtawng ni re hte, Putau ginwang kata na yu li hkrum ai mare kahtawng 40,734 hpe, April praw 4 ya shani kaw na, 16 ya shani du hkra, garan jaw ai lam hpe, shi sawk Uma Bum Sin shiga jaw da ai re. Nmau ginwang ginjaw kata, April 18 ya shani, masat yan langai, ningpawt ninghpang tsi jawng ma ni a ga shaka hkam la ai jawng yu hpawng hpe Sutdu Maru Gun a shara kaw galaw ai re. Tsi jawng yu sai jawng ma ni hpe Nmau ginwang ginjaw hkamja du, du kaba Manam Naw Tawng kawn, dai ni tsi jawng yu sai ni yawng tinang ang ai shara kaw rawt malan myit jasat hte mung sha ni hpe tsi gawn lajang ai lam galaw sa wa ga nga nna, shatsam mungga tsun shaga ai re. Dai ni anhte tsi jawng ngut sai, dai gaw tinang ang wa sha hpe, nang du ai sha kaw e, yak hkak ai lam ni law law nga na re, nang kyaw kaw mung ang wa na, yak ai kaw mung ang wa na, rai timung anhte magam bungli galaw hta gaw, dut dang yak hkak ai lam law law nga ai. Dai gaw tinang ang ai shawng lam kaw ni rai rai, hpang lam kaw ni rai rai, tinang du ai ang ai sha kaw e, rawt malan myit sat rawng ai hte, ra hku ni hpe galaw sa wa ga, wora n nga ndai n nga ngu hte, jahpai na, bungli hte, saw nsam re galaw lam n nga hkra, anhte gaw, rawt malan myit hte, madu myit hte, mung shawa hpe tsi gawn lajang ai lam hpe galaw sa wa ga, ngu na mung, hte dat mayu ai. Masat yan langai ningpawt ninghpang tsi jawng hpe lai wa sai 2025 ning, Jun shata 16 ya shani kaw nna sharin hpang ai re hte, sharin lataw shata 10 sharin ai re lam chye lu ai. Masat yan langai ningpawt ninghpang tsi jawng yu sai jawng ma yawng, marai 64 re lam hte, hpawng lamang hta Sinpraw ginwang ginjaw hkamja du, Dingja ginwang ginjaw hkamja du hte makan dap, magam dap de na saw shaga da ai myit su du salang ni, hpung woi sara ni hte jawng ma kanu kawa ni sa du shang lawm ai hte angwi apyaw galaw ngut kre la lu sai lam, shi sawk nmau shi shiga jaw da ai re. 2025-2026 hpaji ladaw, ILAS jawng a 26 lang ngu na jawng yu janmau shagrau hpawng hpe April 18 ya shani, Mai Ja Yang ILAS jawng wang kaw galaw ai re. Dai ni 26 lang ngu na jawng yu janmau shagrau hkam la sai jawng ma ni gaw marai 74 re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta sara num kaba Zahkung Sau Wang kaw nna, jawng yu sumtang tang madun nna, jawng ma ni hpe n-gun jaw ga shaga ngut ai hpang, jawng yu jawng ma ni hpe jawng yu lamat shagrau ai lam, ningtawn jawng ma ni hpe shagrau sha-a ai lamang ni galaw ai re. Hpawng lamang hta Sinpraw ginwang ginjaw amu madu du kaba Maran Hkun Seng kaw nna, jawng yu sai jawng ma ni hpe tachyut hkaja lam hta matut hkawm ga, kri rawng hkra sharin dat ya sai re majaw, amyu sha ni hpe woi awn sa wa lu u ga, daw jau lu u ga, hpaji hte amyu mungdan hpe gaw gap sa wa lu ai ni byin tai sa wa mu ga nga nna, shatsam mungga jaw ya ai lam nga sai. Hpawng lamang hta magam dap de na lit nga salang ni, makam masham hpung woi sara ni, saw shaga da ai manam ni, jawng ma kanu kawa ni sa du shang lawm ai hte angwi apyaw galaw la lu sai lam, shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.